Sinibengele kusho nama-email bangabuka video ulike comment subscribe uhlambile wena into zakho zenza zicacile simple udlala ngegame yakho ngokucula kwakho yenzwa kahle wena uncenga ngako umuntu thina sincenge wena ngoba sicela music wakho angisho simple lento le oqala lokho and then yena ukhuluma le doti yakhe ikwenza yonke into ufaka ilembe wenza awufuna ngilembe wena uqanjiwe ilembe lo wayemcimbini waqanjwa ukuthi uyilembe ngoba yazi ukuthi why bebiza ngelembe angisho mali ilembe bese lasa sikunika zangu ukuthi uyilembe wena usilo ilembe wena ngisho yazi so uqala lokho nje wesibili futhi lokho asinikeza ngelembe singabanani bakho yena uyitshela ukuthi wena usuyilembe kanti unikezwa abantu bemuso wamaciko uyabona into leyo wanikezwa wena awuyibizelanga wena inkosi yomaskandi into engiyaziyo mina bese lo unikeziwe lokho welembe awukwazi lokho kwento kanilungisile lo baba ubiyela umfowethu wabiyela nelungisile kuphelile kunankinga but wena inkosi yomaskandi abantu abalalele isingilezo kuphuma njengamanje bazogaxela abantu hayi lento iyayazi nto ufuna ngiyibize ekhama ngeke ngisayibiza uyayibona isingile inkosi kakhulu ngoba ngiyakulanda lapha la ethi